Amc Areao Tipra Motha Batainai man. Ama busu jatni kubai ar kubai jodi ang tangka bo Areao Batainai. Belakan hambai dia pasuk ini abu kubi kok no seng taklai ni MC ni Chongbari sin Tipra Motha Batainai tai abo tabuk boro-boro besugwaro basanai abo to seng hanilas khaya ko tamke seng haino babele salaimani sin bobagrani je lagi mungbai seng abo je thayo sini borok tongo eba kabang kuk tongo romna di nini bonomalipur Abhaynagar Krishnanagar Nandannagar Ramnagar je thayo sini borok tongo seng aro maximum waron seng Batainai te basani chaichoknai tai seng MC ni Chongbari simia phainai Bidhan Sabha eba assembly Chongbari bo seng general seat ST 20 seat reserve no karibo general seat je thayo je constituency wo sini borok 50% selebe kabang dong happen abo general seat am hai thairo go seng basao imano eba basanan ni seng planning khaito Amc Areao kha busu lo sit dong. MC Areao ang thasimo saka exactly ang sasugi manya tangke gobang tongna hanang poito klai tang abo seng ang tahu sakang tahu exact ang depan documents kiri bang sasumaya karena soalnya bisingo ang abo clear saya mana sampai sini Bonomalipur Krishnanagar tai ini niyango Nandannagar Abhaynagar amcai ono sini Tipra Motha ini sing pasak tunai Ai bo forum sini Chongbari puno sakni. je khanamane tumung no corona ni pandemic jora desa hamka hangke te talsa talani bisingo no MC ni election na hani khanamo tai abone loge sini sini bo je village council ni Chongbari bo nai tauk sujara ni takajula saujuna lo ang je church naman yagulo tauk sujara miya bunoro kaisa nukhana ang khomulongo sini joto bisi ni chairman ong tini kaisa koksa panda khaija khatai planning development planning panda sang khaija tai ang lai thangnani ngoni kono ke sagrana ang thangmani yagulo ang tabu fully ripurna sumai ang enquiry bagine ang kaisa committee senamui tongo je lai thangnai bisi sao bahai samuro ungkha tai bom hai samungo busuk tamor tongo abono bang ripurna hai tongo tai taksudara ang church namo to tas kaya ko aron bisingo ani rok bongma sang thakya romdi water dam harong rogo ban thewinai nini khaksa ba eba khagni phakti ban thewinai khlaijana ama hai sopakya tai mini deep well hai sopakya open hand pump hai sopakya tai abono karibo nini utongo nini school repairing khlaijanai anganwadi center big swelling ama hai kubangma samung septa sopakya tai sen kubangma proposal bo rokhajak tongo abono karibo sen kubangma proposal rokhajak tongo tai kubangma amchaini lukurongni ani thani ang phai malai phai tai ani kokdu bisti ang bakterengo tai borni bongni kebe mura borano Saikhunarwkha sini maximum nujamani hinke sini all Tipra ni leng sairmi tangka ani takajolo jombujolo amchayo ke sini lama tui tai sini pherang ni apni kisa kebong kebang nukjago tai abono no seng sini Tipra Motha bo seng abono no seng jungkhai tong mane tebo seng abo bahage samungka hamkhai ma seng abono sal hor seng saitamu saito